Miqyaer-euq maeqshi aqdui yawqghaq navluf uiqlar taq-awr nae jawr-eu tsawrkaq geuflar-euq deuq-anr haeq laer aernaeq mawf mir-a. Iqnan aqduimaf lartaq-euq heu tsawrkaq geuflar-euq, tsawrkaq geuf aer-eu การเป็นพยาน nar aqjox lawr yageuf nga laer aer taf nar, armuiq hawr nae-euq aqbur beu aqyawfnyaf sheuqdanq dzaq-euq mae laer tsawrkaq geuflar nga iqnan lawr. การเป็นพยาน ghaq aqyawfnyaf nyiq ghaq sheuqdanq dzaq-euq mae. Teumirnae tsawrkaq geuflar-euq baqda mirnae, aqkar nar aqduimaf tsawrkaq geuflar-euq deuq aqyawfnyaf-euq daefzir-anr bae sawf sawf duvlae laer nga lawr. Ya hawpir naeq nga. Aqmeq ma laq? Tsawrkaq geuflar-euq deuq de, armuiq oedov-aer maqyaeq maryaeq-euq tiqjeqpaq janr janr-anr maqmuiq lar paq-aer ghae jeq, yawsanr jir-anr coeq lar jir lar bar jeq, mawrlar nar iqnan tsawrkaq geuflar-eu teudeuq ya aernaeq nga. Armuiq-or, nawr miqyaq sheuq baw nawq miqyaq mawr kaq-anr jeq janr janr canle laer lawr-ir. Ngeur mae laq? Aqmeq ma laq? Arlawq heu tsawrkaq heu laer geuflar-euq nga iqnan de. Lar-awr nae aqyawf yawdaef daef-eu jawqghaer maqghaer par ngae, maqngeur jeq janr nar, lafcaq caq taeq lawr, mawrnyaf lafcaq caq taeq-aer jawr nga tov tiq ghaq taer daef jawr lawr tov mawf-eu, miqyaq baw lar-eu lafcaq caq taeq-aer jawr-a. Teumirnae aqduimaf tsawrkaq geuflar-euq nar, aqbur beu ghawq tiqkawv ngar. Iqnan aqduimaf tsawrhaq heumyavni kur uiqlaf-awr nae, aqyawfnyaf sheuqdanq dzaq-eu zanr janr-euq mirnae, aer ma. Yawkaq jir-aq maqmawr taw maqmawr taw-aer maeqluf laeq nir laeq nae-aer saeqnawv yar shaq-eu ghaq ghaq-aer can mawr nar, nawmaf tsawrkaq geuf-ar deuq ya aernaeq nga. Aqmeq ma laq? Nawr sanrbaw aqcawq-a de laer lawr-eq. Yaqguq maqngeur-a. Mirnan nan hawr nae yanr janr nae danqdzaq-aer gar ngar jir lar le. Aer teumirnae, iqnan aqduimaf tsawrkaq geuflar-euq tsawrhaq heudeuq aqyawfnyaf sheuqdanq dzaq-euq teu, yawmuiq muiq-aer daefdzaq nya nar, ngar lar-awr nae zanr janrnaeq lar-euq laf-euq khanqsaer jir jav. Aqcawq par lar-awr nae zanr janrnaeq lar-euq laf-euq khanqsaer jir jav. Nawmaf tsawrkaq geuflar-eu jir ni, teughaq miqyaq sheuqghae nan ngar jir le-awr tsawrkaq geuflar nae, yawmuiq muiq-aer tiqzanr shar-euq lof-aer tiqzir jir tiqyaer juq ni tsawrmawq dawqdaq-aer jae yawmuiq-aer daef nga laer hawmawr nar, yawqghaq navluf khanqsaer jav. Aerkhawf ni aqyawfnyaf yawmuiq paq-aer maqdaef dzaq-eu taf nar, dawqma sarjax arpeu-ir nae, taqbyan sawqlawr janr hawq ngir, saqlaq jir lar nae, nawnyaf miqyaq maqsheuq khmq maqghawq khmq-a de laer khawf, aqyawfnyaf nyiq ghaq teu yawdaef yawmuiq mr daef ni dawqma sarjax dzaq-euq lof-aer maqdaef nar, yawsanr jir pyav-ir shaq-aer nya. Arlawq, heuzir manr-eu ngeur dzaeq, tsawrhaqzaq-euq myavnuiv-anr bae mur gha lar-eu, juir gha lar-eu jeq yawmyaq jav lawr-eq. Internet paw dzer nae maqaer, aqmya jeq paw ghoe ghoe-aer, sanrbaw aqcawq deuq lawr, miqzaq baw zawqjir baw deuq-anr lavcoeq lavciv lar paq-aer, dawq ngaeq ngaeq mawf ma lor, dawqdae gha-ir mawf mir-a lor laer internet paw nae tawr lar lar-aer, ngaq nae dawqdae gha-ir ngeur ma-iq, ngaq nae yuf taf-ir mawf mir-a laf laer maqsiq, beuto haer lef sher aqgar jawr laer maqsiq, mya jeq, tsawrhaqzaq-euq daefjeq daefkawv-anr bae lavcawv lar nya-eu yawmyaq jeq jav. Teumirnae aqnyir muiq jir ni iqnan miqyaq sheuq-eu maqngeur nar, aqbur beu jir smrmir danqdzaq-ir laer aer-eu teu, yawmuiq paq-aer noeqtsaev ma laq? Noeqtsaev ma laq? Gawq yawq sher gawq yawq nawnyaf maqpar nuir-awq-ar, ngar yawf nar yawf caw nawnyaf jir lawr-eq. Iqnan yawqjawr lar tiq-anr sheuq laer noeqtsaev ma. Noeqtsaev ma. Aqbur beu marmar ni danqdzaq laer noeqtsaev ma. Gaq mae de noeqtsaev maqjir de. Maqnoeqtsaev nar ghawq ngar iqnan zanr maqpar janr nya nga naeq lawr. Aqduimaf jir ni-euq hawqdzaq deuq dzaq maqdzaq deuq maqdzaq-aer ya can nga nae noeqtsaev maqjir. Ok. Noeqtsaev-euq taf nar, maeqhu paw daef davlef ngae tiqjawr, aqgeu jeq keuvle khawf ni tiqkawv lof-aer yadaef dav mae de. Noeqtsaev mir-aer lawr, zanr janr laer noeqtsaev mirnae, iqpaq nav deuq smrmir ir ghawq pyur jav nga laer ir-awr, pyur mqjav ir nar khawf mqjawr mawq-awr par caev laer, arghaer yawmuiq nga laer haw-awr par ir-awr, arghaer maqmuiq nar khawf par caev laer, haeq tov maqngeur nga. Miqzaq laf smrmir ir-eu aer tiqjeq-aq, shaq khawf sar khawf zanq khawf aqgeu jeq lof-aer khawf ni, noeqtsaev-awr nae ir-eu lof-aer tiqkawv lof-aer zir daef jir ma laer noeq ir nga. Ok. Miqyaer sanqbof aqjox boftaq nga aer taf nar, ardanqbae sanqbof yawhuiq 2 28 lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq-a. Aqyawf-anr bi cawba-eu gharduq, aqyawf-anr geur-eu cawq tiq ghaq ngar bae ma laer Miqyaer aer-eu mae. Ardanqbae ngae, Miqyaer tsawrhaq-anr jeq-eu maqbae. Jeqzaq yawqjeq navluf-anr jeq-eu bae mae. Yawqjeq navluf-anr jeq-eu bae ngae tiqjawr, yawqjeq navluf bae shaq jir-eu nar, Miqyaer tsawrhaqzaq aqyawf arghaer saevdzeuf-anr durni bae-euq mae laer Miqyaer Jarlif lafkhoer tawr-aer bofnaeq taq. Bae ngae tiqjawr, Aqdamq laer kur ghaq-anr jeqhu bae nar, Aqdamq khoer-aq, aqyawf tiq ghaq taef mir-aer caw maqbaw-a. Caw maqbaw. Teumirnae, yawqjeq navluf bawrtsanq jeqzaq teu-aq, argu argu-aer jawrgar nae, Miqyaer nae baetaq-euq tsawrhaq tiq ghaq taef-aer cawq maqbaw, aqyawf-anr dur-eu tsawrhaq cawq maqbaw baqda mirnae, nymrgawq khawf gawq ghawqshar shaq-aer hawq ghae nga. Bawrtsanq jeqzaq nae ir nae cawqcawq-ir khawf ni, aqyawf-anr maqdur ler-eu mir-aer lawr-eq. Yawqdeuq yaq oeq kuir laf cawq cawq-awr can beu aqdanr cawq-awr yawdeuq yawq lawr. Tsawrhaq nae taef-aer aqkuir nyiq kuir taef yawmuiq mawf-awr can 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 mir-aer caw maqbaw. Teumirnae iqnan maqsiq ความรู้สึก khoer lawr, tiq ghaq taef-aer jawr-eu ความรู้สึก khoer aqnyir muiq jir ni-euq paq dzeur laf haw nga. Armyav khof gar maqnyi ma. 34 ความรู้สึกของอาดัม ผมคิดว่าพอจะเข้าใจได้ 34 khof jawr laf mirnae lawr. Ngar mya laq? Nawr tiq ghaq taef-aer jawr-aq jawr nya. Ngar gawq mya laq? อันนี้เป็นความจริง Aqcawq-anr nya mirtsaq khoertav maqbyov-ir nya-eu ghawqmya jeq-eu lafkhoer nymr gawqgawq-eu teu tiqjeq jir maqbyov-ir nya nga jeq. Aqdir aqmar aerlef-eu taf nar, heuzir-euq lafkhoer เทคโนโลยี ghawqmya jeq javlar nae, internet har ngeur jeq javlar-eu gar nae aerkhawf, nymr gawqgawq-eu maq lavbyov nya nga jeq. Maqsiq nawmaf nymr gawqgawq mya laq? Gawq mya laq? Nymr gawqgawq mya laq? Maqsiq nawmaf-anr maqgawq ngeur jeq, ngar jir nymr gawqgawq-a nya. Miqyaer sanqbof lafkhoer boftaq-euq nyiq ghaq nar tiq ghaq navmaqtser muiq mae jer. Yawqghaq gaq ngae khawf nyiq ghaq yuf nar lmr dzaeq-a jer. Aerkhawf tiq ghaq taef-aer jawr nar tiq ghaq gar coq-eu ngae tiq ghaq cawba maqjawr-ir. Teumirnae ghawq jir teq-eu gar aer keuvle daq nar, Miqyaer yir hawmawr ngae tsawrhaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqtsaq nga laer mirnae aqyawf-anr keuvni aqbur tiq ghaq bae ma laer aer-euq khoerghaq-anr Erva laer myanrnaeq mae. Aqdamq laer aer-eu dawqtsuif nar tsawrhaqzaq-aer jeq, Erva aernar aqjeq aermawf nga aernar, daefzir laer mawf jeq, เป็นผู้ให้ชีวิต lawr-iq. Teumirnae Aqdamq tiq ghaq taef-aer jawr ngae zaq maqbaw nya. Arlawq, Erva jawr nae mirtsaq Sanqpaq Miqyaer dawq ngaeqghae naeq-eu jeuqle ovle-awq laer dawq ngaeqghae naeq-aer nae, khoer mirtsaq tsawrhaqzaq deuq jir jeuqle ovle nga. Iqnan aqnyir armuiq jir ni aqyawf tiq ghaq taef-aer jawr-eu 30 khof naeq jawr khawf laf-eu, ngar sharnoeq-eu Aqdamq ความรู้สึก khoer lawr, Aqdamq nuinoeq aqjox ghae lawr ngeur nya laer daef yarkmr jawr ngae. Iqnan aqduimaf heu ir lafkhoer nga aernar, aqnyir muiq-aq pu cawq dae cawq jawr nae, bawgawq tsuif yaer jawrgar ir-aer dawq ja ja ja-ir par jawr nya nga siq. Khoerngae ba, Aqdamq khoer-aq, aqyawf bawgawq nga aernar armyawf-a, yamma, arlaq jaqshir maqngeur nar, jeqzaq ghawqmya jeq, arlawq khoerdeuq nae jawr taef. Aerkhawf iqnan aqnyir muiq heulof jawrlanq-anr khawf aqyawf jir ni aqyawf tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqlar mir-a laer, yaqmiqzaq yasheuq mir-a saqlaq laer aer mae ngaq nae jir ghawqmya pov lawr-iq. Teumirnae nawq-anr geur-eu tiq ghaq tanqpuq le taef laer aer-eu iqnan, armuiq-anr geur-eu ghaq aqbur beu ceumuiq ma heu-aq lawr nga. Aqmeq ma laq? Aqbur beu ceumuiq ma ghaq-anr geur-eu jir ni armuiq arkeur guq-eu ghaq lawr nga. Aqyawfnyaf durler nga laq? Durler nga, durler nga lawr hawsher. Durler nga laq? Aqcawq-aer nya-eu argu daefguv-eu nar durler jeq tiq ghaq tir ghaq-eu tiq lawr-iq. Teumirnae ngaq miqzaq jir ngaq-anr durler jeq maeq-aer noeq ma nga lawr-iq. Argu daefguv-eu taf nar durler jeq tiq ghaq tir ghaq-eu tiq lawr-iq. Teumirnae maernmr lawr-awq dur, dur nga laer haw maqnga jir lawr-iq durler nga. Aqyawfnyaf nyiq ghaq haw khawf nar tiv-eu nar durler nga le. Teumirnae aqyawf ha tiqzir yawdaef daef dzaq-eu lafkhoer aqbur beu jir ni zaqguq guq ngae, doe doe can nga, armyav khof khav ma aqbur beu. 25 khof lawr-iq. Doe doe can nga lawq, gar mr haw ma laq? Aqli zaqguq mawr haw ma-eu. Mawr haw nga lawr-iq. อันนี้ต้องพูดความจริง marmar ni ya aer nga lawr-iq, aqli zaqguq mawr haw nga lawq. Nawr maeqshi myar ghaq can tsaev le haw nga khoer lawq. Nar aqjeq maqtser nae. Aqjeq maqtser. Ngar jir teudawq aer ma, nawq-anr geur-eu ghaq maqngeur, nawq-anr tsaqler ghaq maqngeur mir maqtser-eu nga. Aqnyir muiq jir ni 30 khof saef daef khawf laf-euq taeqkhav-anr le-eu gar gar can aqbur miqdaq mawr haw ma laq ni ma. Mawr haw gaq. Tiq ghaq tiq ghaq-aer can tsaev teu-aq maqaer jir coer nga teu-aq mawr haw nga. Aerkhawf ni, aerkhawf ni iqnan aqbur beu-anr aqjeq laer nae tser haw. Ngaq bir, Miqyaer nae ngaq bir ghofle ghaq mir ngaq ghoflar nga. Aqmeq. Lafkhoer tae yashir lar-iq. Miqyaer nae aqyawf-anr bir ghofnaeq. Ngar hmqmya pov miqzaq sheuqgar tawv-aer aer laer aer ma. Hmqmya pov aqdui tsawrhaqzaq teu yawqha sheuqmawf-eu yaqmiq aqbur yawmyaq can tsaev le-a. Ngaq miqzaq jir gar jawr mir ja peuq ma ngar lawr-iq, shirnar ghaq kar nawr irkanr ghoer nae bi deuv caev taef kaq nga nae. Ngar miqzaq-anr jaqmyawf myawf maqmyawf lawr, ngar jir yawdaef daef-eu myawdaef khawf laf miqzaq maqsheuq siq khoer yaqmiq aqbur teu-aq ngaq maeqshi hmqmya can tsaev haw nga lawr-iq. Sheuqmawf-eu laer nuima lar-eu jir ni hmqmya ghaq mawr haw ma. Narkhawf ngar sheuqmawf nga laer aqmq danq dzaq lar le caq-a. Ngar mae-aq, ngaq-euq miqzaq jir ni yaqguq pyeuf-eu mirnae ngar jir jan ma, aqyawf-anr jir ni hmqmya ghaq jawqlar haw baq, ngaq miqzaq ngar janaeq lar mae, hmqmya ghaq jawqlar jir mawrner yeur naeq nya laer lawr-iq. Aqyawf-anr danq dzaq-aer nar mawrner-awq jir naeq ma-aer hmqmya jawqlar jir. Aerkhawf ngar jir ni aqyawf aqjeq mirnae maqtser nga laer khoer, aqyawf garkawv teulof ghae miqzaq sheuq smrmir garkawv taef-aq, lafkhawf tiqpyawq taef-aer maqtaev manr nya-eu lof-aer, aqdui aqkaq dawqdaq lawnmr-aq, miq-iq mawf-eu lof-aer yawf-iq mawf law nar nyiq ghaq zanrshar janr-ir kar-eu laer car ma khoer lawq. Yaqmiq mawf-awr nae yaqyo jir maqmawf lar taf nar, nawr taer sheuqmawf nae aqdui myaq. Ngeur mya-aq maqdanq dzaq lar nya nga mae. Ngaq-euq yaqmiq aqjir ni aqcawq aqyawf-anr sheuqmawf ghaq aqyawf maqmawf-ir nar khoerghaq-iq maqsheuq nya. Aqyawf irmawf-eu ghaq maqshawq nar teughaq dir maqir nya. Teumirnae ngar jirni ngaq maeqshi mawr le aqbur lafbui ma-awq mawr haw aqjeq-aer jeq ma, ghawqmya jeq pala ma khawf hawr nga. Ngar sheuqmawf duidui mir-a teughaq yawmuiq nga laer noeq-awq. Ngaq-anr maqmawf lar-a. Maqya sheuq nga ma. Nar teumirnae iqnan aqghaq jeq ya sheuq nga-aer taf nar, ngar sheuqmawf lawr aqyawf jir ngaq-anr danqdzaq lar mawf mir-aer ngaq miqyaq ya sheuq laf. Maqsiq tiqpov yawf nae sher ngaq miqyaq gar jawr nae. Tiqpov yawf nae sher saqlaq ma. Maeq kaq kaq daq mir-aer maqmawr lar nga. Tsaqler gar laq. Teughaq mae ngar sheuqmawf lawr aqyawf jir ngaq-aer danqdzaq lar mawf-eu ghaq. Iqnan ngar aermawf aqjeq aermawf nga nar iqnan aqnyir armuiq jir ni dzeurlar ngae ghawqmya ghaq mawr le nawq nae sheuqmawf-eu ghaq maqya sheuq lawr khawf, iqnan nawr sheuqmawf-eu lof-aer nawq-anr danqdzaq lar-euq teughaq nar jir yadaef jir mae de. Aqbur beu jir ni dzeurlar ngae or nawr jir ghawqmya ghaq mawf ler-awr paq arlof teughaq miqyaq yageuf-aer hawnmr-a laer teughaq ya danqdzaq-aer hawnmr laer aqjeq laer noeqcaer hawq ngir. Nawr taef mawf ngae aqyawf nawq-anr maqmawf-eu mir-aer maqtsaq ler ghae nga. Aerkhawf iqnan-aq aqli ghaq mawf-eu lof-aer aqbur-iq mawf ler aqbur mawf lar aqli jir mawf ler mir-aer haeq teu ngar nawnyaf argur. Aqmeq mar laq? Nawnyaf nyiq ghaq-aer zanr daef jir-awq. Khoertaf Miqyaer sanqbof lafkhoer aqjeq laer par boftaq nga aer taf nar, miqzaq yamawr-eu ghaq zawr-aer muiq-eu jeq yamawr-eu gar dur-eu mae. Aqyawf-aq Sanqpaq Miqyaer nan khanrshir-eu zaqmiqzaq mae. Miqzaq yamawr-eu tsawrhaq zawr-aer muiq-eu jeq yamawr-eu gar dur mae. Khoertaf par boftaq-eu nga. Aqjox-aer boftaq nga aernar, aqgeu ghaq maqkaq, miqzaq yawbymr povmawr-euq ghaq, khaqlo saer saerner navmaqtser poeq-eu, khav-eu jeq yamawr-euq gar dur-eu mae. Aqyawf-euq khaqdzerzaq aqyawf-anr ghoecoer-awr tiqjawr-iq maqshaq le-a. Aqmeq ma lawr Miqyaer dawq. Miqzaq laer taef maqngeur-eu miqzaq yawbymr laer boftaq. Maqsiq-aer ma. Dzeurlar ngae iqnan aqnyir muiq-eu zawqjir lafkhoer jir ni smrmuiq smrkawv baw-eu zawq laer jir nawr maqngeur ya. Maqdzaq-aer ya dzanq dzanq-aer shaq-eu zawqjir maqngeur ya. Aerkhawf ni, iqnan aqbur beu heu nymr jawrlar ngae tiqjawr, dzer lafkhoer boftaq-euq lof-aer nawq-euq khaqdzerzaq hawq ghoe taq coer-eu zaqmiqzaq ya pyeuf ma de. Aqmeq ma laq? Tiqpov nav iqnan ya lafkhoer zaqmiqzaq khaqdzerzaq-anr hawq ghoe taq coer-eu khaqdzerzaq, zaqmiqzaq-anr hawq ghoe taq coer-eu zaqmiqzaq teu cuivlar duidui mir-aer yawkhav guvlar nya. Aqjeq mirnae tov ghae ngeur nar tiqpav nav deuq zaqmiqzaq irkanr bijawr yaf-awr nae khaqdzerzaq deuq aqcawq mirkhanq-anr ir-awr nae pyurshuir povlaf-awr nae ghawqjir aqcawq-anr bi durlar le, zaq sanqbof bi dzan le, lawqliq bi jawrlar, lo bi jawrlar nae nymr tsov muiq le laer noeqnoeq-ir ngae, zaqmiqzaq tiqpav nav deuq nawq-aer maqngeur de. Zaqmiqzaq tiqpav nav deuq khaqdzerzaq nae pyur sanqkhof lef-eu khoer yur yur-aer maeqluf laefner laefner lavtsaq lavtsaq-aer yaqguq sheuq sheuq-aer dawq dae lav lav-aer khaqdzerzaq ghofle ngae ghaq dzaeq jir. Gaqhaw paq nawmaf jir gaqhaw paq lawq kuirmar-ir ngar-iq nar. Teumirnae khaqdzerzaq zaqmiqzaq yawmuiq povmawr-euq nar, shuir arcar car khawf saer-aer nga lawr, pawq-aer laer nga, pawq-aer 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 teu navmaqtser poeq-a laer nga. Har nar hawq ghoe maqtaq coer-eu zaqmiqzaq nar pyur povjav shuir povjav-awr jeq baftaq-aer bijawr, khaqdzerzaq ghofle ngae maqjav-ir lavbyov jir nga jir taq. Haeq tov ghae nar aqjox tser nae zawq teq dav nya nawmaf sharnoeq. Teumirnae iqnan aqbur beu Miqyaer-anr jan-eu zaqmiqzaq, Miqyaer-anr gaq-eu zaqmiqzaq, yawqha khaqdzerzaq-anr gaq-eu zawqjir-anr gaq-eu zaqmiqzaq pyeuf nar, khaqdzerzaq nuima taq coer-eu zaqmiqzaq. Arnya aqkar dawqdaq aernar, miqzaq-eu yawqha jeq shar nar miqzaq jeq tawq laer nga. Khaqdzerzaq teu pyur pov-eu nya-eu khawfni, zaqmiqzaq pawqbae mqtawq nya nar, pyur maqsanr lar nya nga nawr. Teumirnae ghawqmya pov aerkhawfni, ngar heulof-aer nga laer-aq, tiqpav nav zaqmiqzaq deuq aqlaf dar byanq laer jawr nga. Ngeur baq ngar nar kharngeur jeq jmq-anr nar, tiqpov nav khaqdzerzaq ghov taq nya nar, nawnyaf nyiq-aq yawkaq-anr nae pawqbae tawq gar nae dawqpaer mqpaer dzaq ghaq taef lawr-iq, aqgeu-aq ov taq nya nga laer ov taq ghaq taef lawr-iq ngeur mir-a laq. Aerkhawf myaqmyaq nar tsawrmawq dawqdaq jav nar, yawqha jeq shar nar miqzaq jeq tawq laer aernaeq taq. Khaqdzerzaq ghaq mirkhanq-anr can-awr nae pyur pov-ir-awr nae pov gha nar, zaqmiqzaq nae bi ov taq mae. Ngaq lawr dur nar ngar pyur pi can nar jeq-awq yawr paq nya nawq. Tawr ceuq jeq-awq yawr paq nya ngaq lawr mir-aer. Ngar ov taq maqnya mir-aer ngaq miqzaq taer bi ov taq ma. Loflar nar khawf, sanqbof janr nae yashar nga laer miqzaq-awr laer, baq loflar ngaq laer-euq โครงการ jeq-eu jeq janr-eu lawr lawr loq nga laer-euq ya aernaeq nga. Yuraq yurlaf ler mae-aer aqyawf-awr maq yurlaf ler-awq mya. Iqnan aqyawf lar mirnae jadzoer-awq aqyawf jir bi gaq-aer ma. Kuir yawmuiq nga. Tiqpov nav-aer le nar zaqmiqzaq teu ngeur baq jeq yuiq saef nga laer tiqpov nav aqdui yur lof-aer nar tawr noeq nya. Aerkhawf tiqpov nav zaqmiqzaq maqghov taq naeq nmr lawqliq jir maqya jeq-a. Ngaq lawr dur-eu nawr-aer ma, lawqliq jir maqya jeq lawr keuv jir maqya jeq-a. Teubaqda mirnae zaqmiqzaq teu zawq teq dav-eu gharduq paw-aer le taf nar, nuinoeq nuidur teu khaqdzerzaq taf-anr jeq-eu kuv dzaeq nga jeq. Yawsanr jir muiq-anr ni laejae-eu nar teumirnae, yawsanr jir muiq-anr ni laejae gharduq-aq, aqcawq-aer nya zaqmiqzaq aerdawq narhaq nar maqlaeq-a jeq. Aerkhawf, Purka daeka ir-awr nae cawqcawq taf-eu paw yawkhav maqsiq nya jer nar yamq nya. Teumirnae yawq tiqjaq ngae tiqjawr, ghawqjir maqpyav paq-aer, cawq-iq maqghawq lar paq-aer, muiq muiq yadaef ngaq ni meuq de. Iqnan taf nar nawr taef jawr maqngeur mirnae miqzaq jawrlar, nawr jir khaqdzer-aq jawrlar-euq mirnae lawr. Pyurshuir jalar nae zanq garkawv paw-aer lef nar khawf, yawqha gharduq taef-aer maqya noeqkeuv, miqzaq-awr ghae noeqkeuv nga. Teu baqda mirnae, maeqhu paw daef davlef ngae jir ni maqsiq. Miqzaq sheuq-anr laf-eu aer-eu keuq ma heughaq, armuiq hawr nae aqyawf nyaf nyiq ghaq beu tsaqler ngar nae, aqpiq-awr aqbawr aqtsaq maqtsaq law maqsiq. Tawrlaw, tawrlaw hawr-eu khawf, aqma aqda maqsheuq tsaq nya nga laer ghawq laer taq-aer naeq de, aqpiq aqbawr de. Maqaer caev. Ngeur mae lawr-iq. Teumirnae ngar ghawqmya pov zanrshar nae lawrsanrkhof jawr guiqlanq dawqkawq maeq-aer nar, heulof-aer naeq ma. Aqma aqda dalar-euq deuq, yawqha nuikhanr maqtsaq nya laer ghovdzae-awr lir-aq, taer or beu-ir-awq, taq-aer laer naeq. Aqcawq aernya-eu jaqmir yasheuq-eu maqaer, smrmir ir-eu maqaer, aqma aqda nuikhanr maqlav tsaq nya jer tiq ghaq. Aerkhawf ni aqyawf nyaf nyiq ghaq yawkaq tsaq nar, aqma aqda nae jawrsaef-eu maqngeur mir-aer, jaqmir zaq nae yajawr saef-eu baqda mirnae, aqmawf le-euq deuq-aq, nawnyaf nyiq ghaq tsaq nar ghaq laer ghaq bifnaeq naeq-aer bijawr lawr de. Aqheu jir-eu lof-aer naeq ma. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer nae yurdzoer-eu gar tsawrhaq maqya lav ghawq-aer mirnae, garhu ba pyaeq aqbawr zir-anr tiqpav na deuq, heulof ghae nga laer aer-eu maqngeur pyeuf-eu de, yawjeq majeq jav-eu le. Tiqpav na deuq aqma aqda tov ghae jawr-a, nawq-eu miqzaq teu ghaq maqlar ngar lir-aq, maqgeuf nya nga taer ghov-awq laer tov par-aer nya jawr-a. Tov maqgeuf nya lawq. Teumirnae Miqyaer nae yurdzoer-eu gar tsawrhaq maqya lav ghawq-aer baqda mirnae, aqyawf nyaf nyiq ghaq tsaqler tsanr ler-eu taf nar, ghaq bifnaeq bifnaeq-aer, aqma aqda mawf le-euq beu arlawq, ghawqmyanr mawf-aer yashir mae. Teumirnae aqbur beu jir ni, nawr aqnyir muiq-anr mawf-awr nae danqdzaq lar nga. Aerkhawf ni, nawqma nawqda bi nya laer taq-aer lawq de. Aqbi, ghawqmyanr mqpar daef mae tirkar mae. Nawr arnavni gaq saef le khawf, nawq myanr mqtser mqdaef-a teu deuq-aq. Teumirnae, nawr jir ni, nawq-euq aqma aqda-anr gaq-eu lof-aer, aqnyir muiq-eu aqma aqda jir gaq naeq de. Yawzeu yabaw naeq-a de. Aqnyir muiq jir ni nawq-euq miqzaq-anr gaq-eu lof-aer, nawq-euq tsawrmawq-anr khawf gaq naeq-a de. Nyiq ghaq nymr pov jawr, aqda nyiq da aqma nyiq ma jawrlar nga, aqda awq jawr taef-a lawq. Jawr mae lawq. Aqda awq nyiq da jawrlar, aqma awq nyiq ma jawrlar baqda mirnae, nawnyaf nyiq ghaq yawkaq-eu baqda nae, aqma aqda baqda nae dawqtsuif tser dzaq jeq ghaq taqbi dovlar taef lawr-eq tsur de. Tiqkhaeq mqtaq ni aqyawf-or, oersher, oersher, aqyawf-or laer tiqpov cawba naeq laer sher, aqyawf-or heujeq shar, aqyawf-or heujeq shar nar, aqyawf nyaf nyiq ghaq jir ni maqjanr naeq mawf khawf, maqjanr nya-eu jeq laer baw nga lawq, ceuq-a lawq. Ngeur mya laq? Haeq teulof baqda mirnae, ngar jir ni ngaq-euq tsawrmawq-anr mae-aer, ngaqma ngaqda mae-aer, aqjeq khawf bifnaeq mawf mir-a. Aerkhawf iqnan aqdui tsawrhaqzaq bifnaeq mawf janr naeq mawf nga laer-aq, maqjanr nya-eu jeq laer baw-a, maqbif naeq nya jeq laer baw-a. Ngeur mir-a laq? Iqnan arnyaf mawq le nae shirkhav-eu deuq keuvlar-euq deuq ir siqnya taef-a. Aqjeq khawf bifnaeq mawf, aqjeq khawf janr naeq mawf mir-a. Aerkhawf arnyaf jir maqjanr nya jeq zaq-anr jir arjer shar nar zaq jir yawf teq dav-eu, zaq cu-eu, zaq cu-eu shaq-eu baqda mirnae, arngeur jeq arjeq-aer shar nar jir ni-euq zaqdeuq jir daefkhaeq saqlar nga taef lawr-eq. Haeq teu baqda mirnae, ghanrcae kaq-anr aqjox janr nae daefzawq nya paq nga laer nyiq ghaq loq ghae-awr nae, nawq-euq aqzaq-anr khawf ni, nawq-euq aqbur gaq lawr, nawq-euq aqzaq-anr yagaq, nawq-euq aqzaq jir aqyawf, nawq-euq aqbur aqyawf miqzaq gaq lawr, nawq paeq-anr yagaq. Khoermirnae aqjeq jav jeq cawba jeq jav nar khawf, tiq ghaq tirghaq cawba-anr ghaq cawba paq-awr jeq tsaq nar ghaq pyurshuir lawnmr-aq, bif mawf khawf maqjav nar maqcawba nya taef. Aerkhawf ni ghaq-anr ganq mae lawr-eq. Heulof-aer tiq ghaq tirghaq cawba cawba khawf lawr daef dav-awq laer aernaeq mawf mir-a. Ok, nymr-anr ya lafkhoer nar, artiv-anr urle ma. Dawqma sarjax dzaq-aer ya urle ma. Ngar meuq, arkeur guq, Sanqpaq Miqyaer, yawqgar navluf jawr, yawqjeq navluf siqnya maeqshi, nawr gurbeu tseumuiq ma. Ngaq-euq miqzaq bipyeuf-awr, ghoer-eu gaq lafkhoer shaq ngae maqaer, shar ngae maqaer, nar ngae gawr ngae maqaer, smrmuiq muiq ngae maqaer, irshaq shaq ngae maqaer, ghoer-eu gaq lafkhoer yirjir ngae keuvni, aqyawf naeq-aer jawr, nymrdanq danqdzaq ma laer, huiq-eu manr-eu Sanqpaq Miqyaer maeqshi, ngar aqdir noeqcaev-euq ma. Khoernar, aqyawf dawqma sarjax de. Aqyawf nawq-anr tsawrhaq myav-eu maeqshi sheuqdanq dzaq-awr nae, shaq ngae zanq ngae nar ngae gawr ngae maqaer nawq nae jirjir ma laer dawqma sarjax dzaq-eu jeq pyeuf-a de. Nymr pov jawr nar nawr jir, ปิดแถว ปิดแถว โทรศัพท์ ปิดก่อน ปิดก่อนเนาะ ยังไม่ต้องเปิดนะ เวลาแต่งงาน Ngar huiqbeu, ceumuiq ma. เสียงดังดีกว่า เสียงดัง ทำไมไม่เสียงดัง เสียงดัง Ngar burbeu, ceumuiq ma. Sanqpaq Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer, yawqgar navluf jawr, yawqgar navluf jawr, yawqjeq navluf siqnya-eu, yawqjeq navluf siqnya maeqshi, yawqjeq navluf, yawqjeq navluf siqnya-eu maeqshi, nawr armuiq, nawr armuiq, arkeur guq, arkeur guq, ngaq-euq khaqdzerzaq bipyeuf-awr, ngaq khaqdzerzaq bipyeuf-awr, ghoer-eu gaq-euq lafkhoer, ghoer-eu gaq-euq lafkhoer, shaqngae maqaer, shaqngae maqaer, sharngae maqaer, sharngae maqaer, narngae gawrngae maqaer, narngae gawrngae maqaer, smrmuiq ngae maqaer, smrmuiq ngae maqaer, irshaq shaq ngae maqaer, irshaq shaq ngae maqaer, ghoer-eu gaq-euq lafkhoer, ghoer-eu gaq-euq lafkhoer, zirjir ngae keuvni, zirjir ngae keuvni, aqyawf nae jawr-awr, aqyawf nae jawr-awr, nymrdanq danqdzaq ma laer, nymrdanq danqdzaq ma laer, huiq-eu manr-eu, huiq-eu manr-eu, huiq-eu manr-eu, Sanqpaq Miqyaer maeqshi, Sanqpaq Miqyaer maeqshi, Miqyaer maeqshi, ngar aqdir, ngar aqdir, noeqtsaev ma, noeqtsaev ma. Dawqma sarjax dzaq narkhar shir nya. Narkhar shir mya. Narkhar shir mya jeq de. Dawqma sarjax dzaq-eu gar narkhar shir mya laer ngar nyiq ghaq lof lawr. Heu nar-aq yawnyaf nyiq ghaq lof nae dawqma sarjax dzaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Ok. Nawnyaf nyiq ghaq lof tiqghaq tirghaq gaq ma laer khaqmae maeqboeq aer-eu taef maqngeur-eu, sheuqdanq dzaq-anr arnan-anr noeqkeuv-awr nae tiqghaq tirghaq bifnaeq-eu jeq aqjeq jav le. Lafbaeq jav. Ngar lafbaeq jav ma. Lafbaeq lawr, aqli ghaq-eu, aqli-or, lafbaeq li-or. Shirluf aqlawr tur-awr ciqtaq li-or. Artae yawqkhav jeq ngar saqlaq dawq dzae dzae nar. Aqnyir deuq-awr lawr-iq, uqshoe aqyawfnyaf nyiq ghaq dawqma sarjax dzaq-eu khoer-aq, aqduimaf kaq nar beu khaqmae maeqboeq maqlo sarjax laer nga lawr, maeqboeq taef maqngeur-eu. Marmar dirni gaq-eu jeq arghaer mawrlarni gharduq shuir lafbaeq laeqhmq taq ngaq jir daq. Shuir heu nar-aq, yawjawq jawq laer ardanq bae-eu arsaq saq-eu maqbaw-a. Shuir heu-aq, miqdzaq siq pov dzan khawfni maqguv-a jaer lawr-iq, miqdzaq-anr ngaeq-aer puiv nar, ngaeq-aer muiq-a jaer. Khoermirnae, aqyawfnyaf ghoer-eu gaq-eu jeq dirni, aqgeu ngae mawf ler-euq maqsiq lawr-iq, aqgeu ngae noeqtsaev maqsiq. Teu-eu baqda mirnae, lafbaeq heu zif-eu lafbaeq heu ardanq bae-anr arsaq saq-eu maqbaw lawr-aer, aqyawfnyaf ghoer-eu gaq-eu jeq dirni, ardanq bae nae arsaq saq maqbaw ni, ghoer-eu gaq-eu jeq bijav-eu taf. Lafbaeq shuir lafbaeq-anr miqdzaq nae puiv hawq maqguv-eu lawr durni, aqyawfnyaf maeqshi paw daef davlef-eu gharduq shaq-eu zanq aqgeu jeq yadaq-eu khawf, shuir lafbaeq heu yawqjeq navluf-anr kamq coer lof-aer kamq coer ma laer aermawf-eu arbar jeq pyeuf nga. Teu baqda mirnae, aqnyir armeuq aqyawf-euq paeqyaq-anr bae tiqpov lafbaeq tiqbaeq nya lawr-iq, arcar laf-anr bae, nir-ur nav mae lawr, lafbaeq lawr cu nya. Aqlawq lawr-aer baeq de, aqlawq lawr-aer de. Aqyawf khawf nae bi taef. Lafkhawr taev naeq sher lawr-iq. Lafbaeq jir ardzaer gheu tsaq taq, ardzaer gheu tsaq taq nga lawr. Tiqkawv ngar lawr-iq, aqbur beu ceumuiq ma yawqjir ni-euq shuir lafbaeq laeqhmq taq nga lawr-iq. Uqshoe lof-aer lafbaeq heu-aq, zanqdawq ni-euq ardanq bae-awr nae arsaq saq-euq maqsiq lar lawr-iq. Aqyawfnyaf nyiq ghaq ghoer gaq jir ni ardanq bae-eu lof-aer arsaq saq-euq maqbaw ni, maqsiq tiqzir bi gaq-euq nuigaq bimawr lawr. Shuir-anr miqdzaq nae jan khawf maqguv-eu lof-aer aqyawfnyaf yawdaef daef dzaq-eu lafkhoer, aqgeu jeq shaqzanq keuvle khawf kamq coer-eu nuima anr nae tiqkawv lawr yurdanq bi danq dzaq lawr. Aqbur beu tiqpov nuima-eu khaqdzer-anr bae, bae naeq-a lawr. Muiqsaq-aer bae nymr nav pawdzer pawdzer pawdzer. Pawdzer pawdzer. Ok, mawr-a nga lor. Lafbaeq yawshuif nga lawr, aqyawf yar baeq ur. Lafkhawr taev naeq sher lawr. Zanrjanr-eu arduq artiv aqyawfnyaf nyiq ghaq-eu gharduq heulof-aer arsaq saqlar naeq-a. Aqyawfnyaf nyiq ghaq lawq ghoer gaq-eu jeq, yawtiv-anr larkeuv nyani gharduq yawmyav jeq-eu shaqzanq tanqpuq-anr nae iqnan heu tiv-anr keuvlar-eu taef laer noeqjan ma. Iqnan-anr lafkhoer ngar tiqpov paer ma. Khawf-awr gaq-awq, kamcar pov-aq. Aqbur beu hawr nae armuiq aqnyaf nyiq ghaq zawqjir pyeuflar-euq mae. Iqnan-aer lafkhoer ngar haeq laer aer-eu ma. Zawqjir yawshuif laer gurgaq-eu ma. Aqyawfnyaf nyiq ghaq yawzaq pyeuflar-euq baqda mirnae, nymr nae taf nar yawshuif armuiq arkeur buq hawr-eu miqshuif aqbur beu arkeur ma laer aer nga lawr. Aqnyaf dzerzaq nyiq sawr zaq tiqguv zawqjir pyeuflar-euq mae. Sanqpaq Miqyaer nae yurdzoer-euq aqnyaf dzerzaq-anr tsawrhaq tiq ghaq-iq maqya lavghawq khmq-a laer, huiq-eu manr-eu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi iqnan jawrluf-eu tsawrhaq-euq heumyav-euq maeqshi ngar dawq heulof-aer dawqtsaev pyeuf ma. Baqda mirnae iqnan aqyawfnyaf zawqjir yawshuif-anr bae lafkhawf taev-awr nae tiqpov hageuf ma lawr.